Hama ye namna ridungao ye makati yanu, ngambuda harumwa ye shiwandza sha ndege Princess Ibrahim. Ngatundrao haulahiki mkuu wahe daula, Rais Azali Assoumani, baba waho umoja wa Komori, baba wahe uzima wa Afrika ikao harumwa ziara yenda nizo pvondze, ngaudjihundra harumwa entsi ya Belgique, Bruxelles. Wadjau hadja na msafara harumwa entsi ya Congo Brazzaville. Makati ndanu wayo, indege ikao nde yabalia mkuu wahe daula, isai ihimi harumwa ye shiwandza sha ndege Princess Ibrahim. Makati ndanu wayo, na wanashama wahe sirikali, yaani, ne le jeshi la twaifa, wahuu wahe le jeshi, wadjihundrao rangu harumwa ye shiwandza sha ndege Princess Ibrahim, hudja walahiki ye mhuu wahe daula. Ye makati yanu. Hama nde namna mwonao ye makati yanu wayo, bwana Biarifi Tarmidhi ikao nde yakana uraisi wa muda, bado na utsengelea harumwa indege, haulindia yadje yalahiki ye mhuu wahe daula. Hama ikao kartsi mshelezani ke mhuu wahe daula aendelea na ziara harumwa entsi ya Belgique, harumwa capitale yahayo Bruxelles. Baanda yapvo, hadjushindia hwendelea harumwa entsi ya Congo Brazzaville. Ne makati yanu wayo, hariwaswili hunu Maswani. Makati yanu wayo, hariwaswili hunu Maswani. Nasi rikurubia hudja humlahiki. Watukufu, hama namna kori mwambiani, wanashama he sirikali, ye jeshi la twaifa, wadjihundra pvanu haulahiki ye mhuu wahe daula. Madhwamana wendji wahe yontsi watsengelea hudja walahiki makati yanu wayo ye mhuu wahe daula. Ndo pvanu kaya harumwa ye shiwandza shinu ya subuhi inu, mimi ngamwono consultant wahe matangazo ya Komori, bwana Nono, ye makati yanu harumwa ya subuhi inu, hahudja lahiki ye mhuu wahe daula. Sha zamani consultant ukaya, eka le matangazo he ntsi inu, mwananyasi Nono hayafanya, hayarumishiha, harudi wadjau, hasomesa, hapanga, Eka ngapvo watsoandza kubali ze ndrongoo izo, swasaya ngaroka ya hodjuha hatru rishiya nono harumwa e matangazo. Leo, hama ngubaki yangaliye wana, yaishiliyo wana wahe, yawapanga harumwa matangazo. Baanda pvo, lazima ngudjilo twaze noti, hambapvi, hambapvi, yerinika, ngaridjo humwona usoni ho, ya rongowe mbapvi kaya, hado udja hunu kitangazaji. Leo hadja ki consultant, yapvo consultant, yo daraja nyindru djina pvoko, hapvasa inu, yo subuta pvoko ya. Hado mwamba ni ukaya harumwa entsi inu, ye udjuwa na wazi. Yaani, leo hadja kidhwamana, hahudja lahiki ye mhuu wahe daula. Mhuu wahe daula, Mungu hisi ukaya, holiho hisi ukaya, wandru wadja hunu na kabla halisi, haono aula, saruha, badala ya udunge tapis rouge na nguvu wa mvyo dju, ili yadje yasahilishe wandru tongo djundao harumwa eshiwandza shinu ikao, nusu ya hao rangu ndo saa 8 waroha, ili wadje walahiki ye mhuu wahe daula. Urengo ze ntoshe za heshima zahe le jeshi la twaifa, e makati yanu ye mhuu wahe daula, Rais Azali Assoumani. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. آمين. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله. Mada yanu ikao rimwambiani, watukufu ikao mdungao makati nano yo kaya. Ngaridjo unda harumwa ishonda sha ndege Prince Ibrahim, mahala ikao hwenda na ulahiki ye mhuu wahe daula, Rais Imam Azali Assoumani. Ikao haendelea na ziara pvondze na haka Bujumbura, harumwa entsi ya Belgique, harumwa ziara za hazi, nyontsi mzidungu, hadjushiza apvo haendelea harumwa entsi ya Congo Brazzaville, na ye makati nano yo haisa, are waswili hunu masiwani ye mhuu wa daula, Rais Imam Azali Assoumani. Na ye makati nano yo, danu yo, na urejea na hazi, na ruono wanashama he sirikali, madhwamana he le jeshi, madhwamana wendji waka pvanu ha urahiki mhuu wahe daula Rais Azali Assoumani. Apvo nge, hata mpaka na apvo karina ukawali hakuu. Mwanama consultant. Oui. Leo inu ngodjihundru harumwa ishonda sha ndege Prince Ibrahim na asubuhi kabisa. Tselewa kaya, ntsi ndo mdjo haho wadodja hunu. Wakaya, udodja hunu kitrangazadji. Ngasi muda pvanu, ze hazi urendza siwana, yani, urendeha consultant. Tafsiri nini leo, uyinikao ula mdjo haho leo ya asubuhi inu, haudja ulahiki mhuu wa daula, mwananyasi consultant, nono. Haki lelo, djapvo yaka juzi ridja rimbahiza, yapvo lazima lelo ridje rimbahuwe. Ridje rimbahuwe mheshimiwa Rais Azali Assoumani. Hauka hamba nde namna wazamba, rika udja hunu, rebala ze kamera, rebala ze nagra, redja pvanu, redja, refanya ze hazi za kimatangazo. Sha lelo, he daraja istahiki. Lelo ridjiungamanye pvwadzima na mheshimiwa Rais Azali, ha ustehi ye daula, ne ze hazi ikayao ngarinikiwao zo ne daula. Yapvo haki rike pvanu, haini wakati yadjoka uroha na haini wakati yadjoka hudja, ristehi ye daula wiyo wiyo, hauka ye daula ngeristehiyo, ha urinika ze hazi za daula rizifanye, uhusu ye matangazo, yapvo karitsi wa uka kinyume. Ridose kwabwe. Mwanama nono dakika ndzima basi. Kabla wudja renga ye azma ya uka consultant uritunde siwana haho wa ye hazi, paka de débat raka uzidunga politique. 2024 hadja. Pvado amba ngapvo tondo ya bingu idjo upvuha. Namnadje uhisiu. Namnadje mwanama nono uhisiu zila directeur ndo kanizo, ze débat ndo kanizo, na tasi leo 2024, ngudjo ze vote ngazendeleao, namnadje wahisi udjo ufanya yo consultant waho, ulawana neze janibu za siasa, zishindana nezi, uhusu ze vote. Rika uzamba, rika uzihashirisha hakuu ya uka 2024 ngudjo hudja. Ngapvo waka uona ukaya yo hule, pvanu ngapvo waka amba ukaya 2021, le 26 mai 2021, Rais Azali ngudjo enda zahe. Ha? Sha, uono zadjiri, tarehi 23 yaho omwezi wa mai mwaha 2021, kapvatsi zabadiliha, Rais Azali ye pvanu. Kwadjaka uamini ya ukaya 2024 ngudjo hudja. 2024 itso ihadja. Inda ila rendez-vous. E rendez-vous lazima, walo kinyume naye, wadjitekeleze, wadji washindane naye. Kapvatsi wepva, haukaya, itso ndizo, yapvo, Rais Azali ngudjo lelesa. Djapvo lapva, wahumedi Msaidie, yauka, ye minazi yaka hondze mwa mdji pia, isiswa pvontsi, haina mndru ngutsotsaha tswapindo ili yadjuwe yalelese, nge, yapvo wadjau ngarihutadjiyao, wake force, force, idjo uka kinyume. Ili riwone le bangwe la siasa namna lidjoka utsanganya. Iyo haki. Mwanama nono hautimizi bangwe djo karadja humu asubuhi hakuu. Yeba wa Komori. Yeba wa Komori. Waonao ze ndeo zipvulwao leo na opposition. Ngwaonao ukaya kweli wandru walanga utoma yahao. Wewe, ukaya ketani. Mimi ngambo ngapvulwao ndeo. Zina hindri ni udjo nika wananyasi, holiho nde ze nsavuru wonao wapvasa inu, ulawana ne ze habari zaheze parti za siasa, ho mkurubiyo waheze voti. Yeni udjo shindwa leo, yapvo hapvendze. yapvo hapvendze. Eni wa uka mlemevu leo, yapvo hapvendze. Hauka, pvanu apvaha, kapvatsi namna yo mndru uka mlemevu. Wahamba ngwandzo washindane, harumwa le bangwe la siasa, na wende washindane na Raisi Azali. Rike pvo dju rizione, rike hayi rizione, wandru washindane. Wanu hauka, unu mpira. Mpira. Unu mpira, lazima rike pvo dju rione, o mpira ureshe, wandru washindane. Iyo, ngamhisi ya ukaya, reka pvapvulihani handeo, reka kapvadja pvulihani handeo, sha, wakati unu, inu rendez-vous nkuu, ikao Wakomori ngwailindiyao, ngwailindiyao mashindano, mashindano ya haki. Mashindano ya haki. Kapvatsi ntrondro bingu idjo kaupvuha. Kapvatsi ntrondro bingu, wala kapvatsi. Usiku raparona ntrondro bingu ya siha pvontsi. Si wisha mguguma, risha vamize. Yoneze mbenye. Yoneze mbenye. Sha ntrondro bingu, yo kedja parosiha pvontsi. Marahaba mwanama Nono, apvo nge, izo ndo ukweli kapvadja haya, ani karidja parona ntrondro bingu ya siha, sha, eze mbenye, eka ndo wandru opposition ndo walindwa watowe eze mbenye, pvontsi dju. Wakomori, wasawilwa ukaya, wala wandru wakwaondeo, na hakikatan, eze voti, ye CRC, ni wawashangiriya, ngwadjo ulelesa. Ngwadjo ulelesa hawangu, warudi wazingare ze dhwamana zahe ntsi yinu. Marahaba.